Ar y 7 o Hydref 2023, fe nath grŵp arfog Hamas ymosod yn annisgwyl ar Israel. Ers hynny, mae blwyddyn o ymladd cas wedi effeithio ar sawl rhan o'r dwyrain canol. Fe gafodd cannoedd I lladd yn yr ymosodiad ac fe nath Hamas herwgipio pobl a mynd â nhw yn ôl I Gaza. Darn bach o dir yw Gaza lle mae Palestiniad yn byw rhwng de Israel a'r Aifft. Ers y 7 o Hydref, mae Israel wedi ymateb drwy ymosod ar Gaza gan ladd miloedd o bobl gan gynnwys nifer fawr o blant. Dros yr wythnosau diwethaf, mae Israel wedi bod yn ymosod i'r gogledd hefyd. Mae aelodau o Hezbollah, grŵp arfog yn Libanus, wedi cael eu lladd. Mae Iran wedi ymuno yn yr ymladd hefyd ac wedi tanio rocedi at Israel. Mae Iran ar ochr Hezbollah a Hamas. Ar draws y byd, mae gwledydd fel America a'r Deyrnas Unedig yn galw am heddwch yn y dwyrain canol. Ond bob dydd, mae mwy a mwy o bobl yn cael eu lladd. Flwyddyn ers Hydref y 7 2023, dyw hi ddim yn edrych fel bod ymladd yn agos at stopio. Does neb yn gwybod beth allai ddigwydd nesaf.